Hola, bienvenidos. El día de hoy vamos a probar la guitarra Gretsch Jim Dandy Dreadnought Rex Burst. Esta guitarra viene sin pastilla. La pastilla que ven aquí se mandó poner. Es una de Armond Tom Boss. Nos vamos a enfocar en probar el sonido acústico de la guitarra, ya que así es como se vende. Y vamos a probar un poquito con el amplificador Positive Grid Spark 40, microfoneado con un SM57, para que se den una idea de cómo suena con la pastilla. Y también la pastilla conectada directo a la grabadora. Esta es una grabadora Zoom H4, para que escuchen el sonido de la pastilla en crudo, sin efectos ni ecualización. Les recuerdo que este canal es de videos breves, por lo que las especificaciones técnicas de qué maderas está hecha y todo lo pueden encontrar en la página de su tienda de instrumentos favorita. Y no olviden suscribirse al canal. Bueno, comenzamos con la prueba acústica. Lo que se va a ejecutar aquí es improvisación, por lo cual pues, no tiene algún orden específico de alguna canción. Ahora con la guitarra conectada al amplificador. Y ahora conectada directamente la pastilla sin amplificador, solo hasta la grabadora. Y bueno, espero que esto les dé una idea de cómo suena la guitarra. A mí en lo personal me gusta mucho. Tiene un sonido como con poco sustain. No sé si es por la combinación de maderas o cuál de los aspectos de la fabricación influye en eso. Desconozco. Pero yo le puse la pastilla para usarla en eventos y tener esa versatilidad de usarla con un amplificador o microfonearla. Y bueno, les agradezco mucho que nos hayan acompañado el día de hoy. Y no olviden suscribirse y compartir este video. Gracias.